Jotono no haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Tini ni vlog hwnkhe kisa para guri phunuknai. Iko khum bwswk naithok khe bar tongo nadi. Iko molom tiya. Hwnkhe hi para guri lainai hwnma se bolong rok hok twrwng twrwng ta khe phaiya. Bachai song sok phai phaikha. Iko para beraina phaima se muikhum se soklai tonglai se o yang bwrwi song. Iyo, yang bisi crossing. Aro kone. Hamya wngkha ta nang tam hai. Mo bubar wng kong thangkha ta. Mo kaphi jak wa khe khe kere phu. Mo bo je nungjak phaibo huk kosto. Musok sima saya pha. Ha? Sama. Buba. Yaku. Uyang tong blaka khe. Uyang o koro. Oro tei kaisa muikhumu kaisa se mo bwsa kaphikjak tei hwnkhe chirak birak wngthaka. Tabukno phuilai tongo. Ko naidi. Phaidi, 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 ei ma chawai se thangsio. Sira sinai baidi ko chini bolongni angur kwbangma thai tongbaikha. Sab sini omono comment o sabaidi. Nadi bwswk kothok kothok naithok naithok khe thai tongkha chini bolongni angur. Tabuk khe lama kinaro thaichuk khaklaina phaijak. Iko khakmaya khakmaya khe nadi. Gonta bolok longmani se. Khakmaya khakmaya khe ri tongo. Thaichuk khe khakna phailai tiro, thaichuk bwthai thai se nukya ang khe. Iko thaisa khakna mano siromo. Iko kwlaijak kha tobo. Tei thaisa kumun kwlaikha. Iko tei thainai charta wngkha total. Iko charta mankha ye. Tabuk khe nogo thangwi thaichuk chalaisinai. Nai tongdi. Hwnkhe thaichuk khagwi nogo phaima pore kha iko lama o muya, muya malai ririkha muya phalnai rok, muya phaiwi waising kutung kutung two drop. Chini parani no borok hwnkhe chwng khe omono nahakha kolok kolok jat. Ko nahadi o thaichuk khaktungmani bwswk kaham kobo kothok kosogo kisa phano kwrwi eko thaipung. O khumno sini sini bainai bidi bwswk naithok naithok khe barwi tongkha. Je khumni bumung manai comment o sadi, ang khe o khumni bumung maya tamo hinsi rw khumno. O khumno ang tamo atkano se soljago tamo kwchak bai kwkhwrang khe naithok naithok khe barwi sukha. Hwnkhe tabuk khe thaichuk rok sobai yago muya khuk tongkha. Bo muya khukna hinwi khugwi ri tongkha. Ang khukna nangliya. Bo khukbaikha hwnkhe ang khe songwi risinai ta mui. Muya bai sikamuk, wandru sikamuk tongo kisa. Hwnkhe abono o muya bai sapulwi wandru khe risinai sikamuk tongo. Chwla phano muya khukna kwrwng. Naithok naithok khe khugo eko. Helebo naithok naithok khe. Dati helep sidi muya. Selekha bwle dati songkhe songphainani. Hamsalekha muya khukna bo. Dodik, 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 dodik. Dodik. Hwnkhe je tabuk swk jora ani channel no subscribe khaiya kurok, please subscribe khai ribaijadi. Je like, share and comment khaidi. Hwnkhe muya rok songwi yakoi kabo baiwi nanani nogo awan chana hin phailaijak awan sokrang thai mujuli masteng bai naitongdi. Hwnkhe bini muya chakhai songma phung, muya chakhai bo khichari phaikha. Eko muya chakhai bo thokha bini mo, niramis muya chakhai sibong berma kwrwi jat. Takhum rok bo tonglaijago, dol kaklaiya borok bo khoroktham khe. Tabuk khe chwng nanani oroni awan rok chai paiyakoi nogo thalaisinai. Data, oro khe chakhum rok bwsa phalna thang tongo.